Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue, pewarna dan sedikit glittery, wax, dan boraks yang sudah jadi dan sudah dicampur air. Let's get started. Oke, karena di sini sudah dituangkan lemnya, sekarang kita bagi pewarna. Aku memakai 1 tetes. Lalu kita aduk sampai merata. Hasilnya seperti ini. Kalian jangan diaduk kencang-kencang, nanti teksturnya akan menjadi banyak bubble. Oke. Ya, kita masukin glitternya. Kita masukkan semuanya. Oke, sudah. Kita aduk. Nah, dia itu kayak ada kilat-kilatnya gitu karena hasil glitternya tadi. Kalau sudah merata, terakhir. Nah, yang terakhir kita masukkan boraks yang sudah jadi, boraks solution atau slime activator. Kalian bisa pakai slime activator. Oke, kita masukin ya, sedikit demi sedikit. Oke, ini ada hasil tekstur yang menggumpal. Ini boraksnya itu strong banget, jadi menghasilkan seperti ini. Ini aku tambahin boraks sedikit tadi. Sekarang kita aduk pakai tangan supaya lebih merata. Ini belum final tekstur ya. Kita aduk terus menerus sampai menjadi hasil yang bagus. Hasilnya, teksturnya. Oke, kita mainin sebentar. Kita tunggu beberapa detik supaya ini kering air-airnya. Ini sudah ditutup. Oke, kita keluarin ya. Oke, ini dia. Nih, hasilnya lumayan bagus. Bunyinya lumayan kencang, mungkin tidak kedengaran. Kalau tidak kedengaran, mohon maaf ya. Nih, nggak terlalu stretchy juga. Maaf kalau nggak stretchy. Ini teksturnya bagus. Oke guys, gini segitu aja video dari kami. Don't forget to like